Mwadzuka bwanji Amalawi anzanga kulikonse kumene muli? Ngati mwadzuka bwino, ayi kunonso kuyamika Mulungu tadzuka bwino. Lero kum'mamawa kuno ndabweranso kachikena ndi uthenga ofunikira kwambiri. Uthenga umenewu ndili ndi chikhulupiriro komanso ndili ndi pempho kunena kuti tiyeni tiumvetsere bwino chifukwa ndili ndi chikhulupiriro kunena kuti uthenga umenewu upangitsa kunena kuti ena tikumbukire, ena kuti tipite chitsogolo ndi uthengawu komanso ena amene sitikudziwa kuti tidziwe. Takhalani pomwepo pamene ndabwera ndi uthenga umene uli ofunikira kwambiri kwa ife ngati Amalawi. Choyambirira ndimafuna kuti wina aliyense payekha payekha azifunse kunena kuti kodi dziko lathuli likukanika kupita chitsogolo chifukwa chani? Dziko lathuli likukanika kupita chitsogolo chifukwa chani? Yankho mupeza kunena kuti ambiri amati dziko lathu likukanika kupita patsogolo chifukwa cha andale. Chifukwa andale amabwera ndikumatinamiza, akatinamiza ife timakhulupirira ndi bodza lija kuti akwaniritsa zimene akufotokoza, ndiye kuti ife timapatsa vote, timapatsa support, koma kumapeto kwake amatikhumudwitsa. Nchifukwa chake ambiri yankho limabwera kunena kuti dziko la Malawi likukanika kuchoka pamene lilipa kuti likhale pabwino chifukwa cha andale. Ine lero ndabwera ndi maganizo osiyana ndi anthu amene timati dzikoli likukanika chifukwa cha andale. Ndizoona likukanika chifukwa cha andale, komanso tiyikeponso kunena kuti likukanika chifukwa cha ife ngati Amalawi. Mmalawi wina aliyense zimukhuze kunena kuti tikukanika kukonza dzikoli. Wina aliyense azitche zimenezo, wandale si wandale, tonse tivomereze kuti tikukanika limodzi kukonza dzikoli. Ndi chifukwa chani ndikunena kuti Mmalawi wina aliyense tinene kuti takanika kukonza dzikoli? Mundimvetsetse bwino, pepani kwambiri. Ndili ndi chikhulupiriro kunena kuti chilungamo ndi chimene chikufunika kuti dzikoli likonzeke kusiyana ndi mabodza. Ndiye ine nditakhala pansi ndikuona kunena kuti tonsefe amene tili Amalawi, amene tabadwira mdziko la Malawi, amene tili eni dzikoli, nda amene tikukanika kusintha zinthu mdzikomo. Tisanamizire atsogoleri. Ndi chifukwa chani ndikunena kuti tisanamizire atsogoleri? Oyamba ndi ifewo, achiwiri azikhala chabwino atsogoleri. Tikukanika chifukwa cha machitidwe athu tikamapita ku zisankho. Tikukanika machitidwe athu tikamapita ku zisankho. Tikamasankha mu mtima mwathu, tikamasankha kunja kwa mtima wathu, ndi kumene kukupangitsa kunena kuti ifewo tikanike kukhala ndi Malawi wabwino. Tikamakasankha atsogoleri timatsata bodza, m'malo moti tokha tidzikhala pansi ndi kufufuza pa azitsogoleriwa amene akufotokoza zoona ndi ndani, pa azitsogoleriwa amene akutinamiza ndi uti. Ifenso ngati tokha, ndikhulupirira kuti kumabwera ma debate mu nthawi imene tikupita ku zisankho, chifukwa wina aliyense amakhala ndi manifesto yake, amakhala akufunsidwa mafunso zakuti zakuti muzakonza bwanji. Ifenso ngati Amalawi Tinayenera nkumakhalanso m'makwalalamu kumayitanana. Tikakumbukira kumudzi, timatha kumene kuja kuyitanana, kuyitanizana pamudzi ndikukhala pansi ndikumaunikirana: kodi mukhoza kuchita bwino bwanji? Kodi mukhoza kukhala bwino bwanji ndi anthu? Machitidwe amene timachita ajanso pofunanso kukonza dziko lathu, zikufunikiranso chimodzimodzi kukhala pansi tikamakasankha atsogoleri ndikuwunikira bwinobwino manifesto ya chipani, kuwunikira bwinobwino manifesto ya atsogoleri osiyanasiyana. Kodi awa zimene akunenazi ndi zoona, zidzatipindulira? Kodi awa zimene akunenazi ndi zoona, zidzatipindulira? Tipeza kunena kuti tikagwiritsitsa zimenezi, Malawi wathu adzakhala wabwino. Tidzavotera anthu amene ali olungama, amene akwaniritse kuti ife Amalawi tikhale pabwino. Ndikukamba izi chifukwa chonena kuti dziko la Malawi silinayenera kukhala mmene lilili pano, koma tikukanika kupita chitsogolo chifukwa cha dala. Nchifukwa chake madona mdziko la Malawi ayamba kutithawa. Mwachitsanzo, tikukumbukira kunena kuti dziko la Malawi timadalira America. America ndiyo idapita. Dziko la Malawi timadalira UK. UK ndiyo idapita. Kusonyeza zoti pali gapu lalikulu limene lingapangitse kunena kuti dziko la Malawi lidzinkera napita pansi. Dziko ngati silikuyenda bwino, sitingakwanitse ife kutukuka miyoyo yathu, sitingakwanitse ife kupita chitsogolo. Koma tiyeni titsatire chilungamo. Ndimakonda kuyankhula kawirikawiri kuti Amalawi tinayenere, ngati titatsata chilungamo bwinobwino, oyenera kumpasa dziko anali Atupele Muluzi, anali Atupele Muluzi, chifukwa Atupele Muluzi, mukakumbukira bwinobwino, anafotokoza kwa azitsogoleri anzake kuti ife andale tili ndi vuto, timanamiza Malawi koma pamawa sitimachita. Mawu amene aja anayenera Mmalawi ina aliyense kutseguka. Izi kuti tikhale ndi Malawi wabwino, zikufunikira kuti tisatengere kuti ine ndi wa DPP, ine ndi wa UDF, ine ndi wa UTM, ine ndi wa MCP. Tonse tibwere pamodzi, tibwere pamodzi. Tayesa atsogoleri osiyanasiyana, tayesa atsogoleri osiyanasiyana. Ino ndi nthawi yakuti tisajowenso yayi. Tatiyeni maso athu alunjike kwa Atupele Muluzi. Tatiyeni timpatse Atupele Muluzi ayese, tione kunena kuti kodi atibweretsera zabwino zotani. Munthu amene ali ndi kuthekera kobweretsa madona mdziko, munthu amene ali ndi kuthekera koti kotukula miyoyo ya ife ngati Amalawi. Ndikukupemphani Amalawi anzanga, kuyambira lero, pamene mavuto tikukumana nawo, pamene mabizinesi sakuyenda bwino, pamene ife Amalawi tikusowa mtengo ogwira, pamene tikusowa ndalama yogula chakudya, ndimafuna ndikupempheni kunena kuti tatiyeni timuunikira Atupele posatengera kuti ndi mwana wa ndani. Tichotse zakuti ndi mwana wa ndani, tichotse zakuti ndi wachipembedzo chanji, tichotse china chilichonse, tingomuyika kuti ndi Mmalawi ndi nzeru zake ndi kufunikira kwake. Ena onso tapange choncho. Ndale za ku 2030 sizikufunika. Kuti tiziyang'ananso chipani, chifukwa tayesa zoyang'ana chipani, palibe chimene tathandizidwa. Sitinathandizike Amalawi, palibe chimene tathandizika chimene chikuchitikira potsatira kuti ah, ine ndi wachipani chakuti, ine ndi wachipani chakuti. Mupeza kunena kuti muli ena amene akudya zimene ngati dziko la Malawi limayenereka kupindula. Tatiyeni wina aliyense kuyambira lero awunikire bwino utsogoleri wa Atupele Muluzi. Pepani, pali anthu ena akamva dzina la Atupele, sindikudziwa kuti anamva zotani za iyeyo, koma pa inu nokha, posatengera kuti akuti akuti anandiuza kuti zakuti, akuti anandiuza kuti zakuti, koma pakufunikira ndithu ndithu wina aliyense akhale ndi kauniuni pa iye yekha. Kodi Atupele Muluzi titamuyika kukhala president, nkhani ya magetsi izayenda bwanji? Magetsi mdziko muno adzavuta kapena sadzavuta? Kodi Atupele Muluzi adali ndani? Adagwirapo za magetsi? Ndipo atagwira za magetsi, magetsi mdziko muno ankayenda bwino? Kodi titamuyika pa president, experience yokhuza za magetsi idzakhale kusokonekera kapena ali nayo? Kodi tikachoka pamenepa ku nkhani ya zaumoyo, iyeyo adzatithandiza? Ngati adzatithandize, kodi anakhalapo ku zaumoyo? Zaumoyo kumene kungati adakhalako zimayenda bwanji? Tikachoka pamenepo tionetsetse kunena kuti kodi iyeyo anapanga za economy? Akwanitsa ndithu kuyigwira kwachayi kuti ikhalenso ndi mphamvu? Tikaona kuti anapanga zimenezo, ndetizika apo, ndetibwere tione kunena kuti kodi chimene chingapangitse kuti dziko lino litukuke ndi chani? Boma lina lililonse limafunitsitsa kukhala ndi maubale kunja. Zimenezi mukakhala ndi maubale ochuluka kunja, zinthu sizimakuvutani mdziko, chifukwa muzapeza kunena kuti, mwachitsanzo, mupeza kunena kuti Amalawi ambiri ku South Africa tabwerako. Kubwera kumene tabwera kuchokera ku South Africa, mupeza kunena kuti ubale ndiye kuti suli bwino, chifukwa tachita kuthamangitsidwa. Ubale ukanakhala bwino sitikanathamangitsidwa. Ndiye zimene zija zipereka chithunzithunzi chabwino kuti pakhala maubale abwino. Pakakhala maubale abwino, ndiye kuti zitipinduliranso ife Amalawi. Ndiye tionenso kunena kuti kodi iyeyo ali ndi maubale otani ndi mayiko akunja? Kodi maubale ake atipindulira chani ife mdziko muno? President akakhala ali ndi maubale abwino kunja, zimapindula chani? Ndiye tikatenga zimenezo tikazika, tipeza kunena kuti ndithu ndithudi zimene ndikufotokoza lero, kuti ngati tisatengere kuti Atupele ndi mwana wa ndani, Atupele amachokera mtundu uti, Atupele iyeyu ndi ndani, koma ife tingotenga kuti Atupele ndi Mmalawi, Mmalawi amene taphunzitsa tokha, Mmalawi amene wakulira kuno, wabadwira kuno, wakulira kuno. Nde tikatenga zimene Atupele Muluziyu tapeza mwa iyeyu, tipeza kunena kuti sakufanananso ndi aliyense. Pepani, sindikumuchemerera, koma ndakupatsani njira zakuti mumufufuzire Atupeleyo, mumfufuzire Atupeleyo. Mupeza kunena kuti ulendo wina uliwonse, ulendo wina uliwonse timaphonya posafufuza zinthu ngati zimenezi. Muzifunse kunena kuti ndi chifukwa chani ali munthu wodekha? Ndi chifukwa chani ndi munthu woti tikamutukwana, tikamnyoza, kumuukira, kulankhula kwa mtundu wina uliwonse, koma iye samakwiya, akupitiriza kugwirabe ntchito za zotukula Malawi ngakhale ali kunja kwa boma? Lero ndikupatsani chitsanzo kuti lero mavuto amene tikukumana nawo lero, pofika tsiku la lero, mavuto ena ndi enawa bwezi atasintha. Mavuto ena ndi enawa tikanakhala kuti tinayang'ana zimenezi bwezi atasintha. Mwachitsanzo, kuti mudziwe kuti Atupele Muluzi amalikonda dziko lake, ndinafotokoza mu audio ya ku China imene Atupele Muluzi ali pa ubale limodzi, ali pa ubale wabwino ndi president wa ku China komanso katswiri amene amasintha zinthu mdziko, amene amawunikira mdziko kuti dziko likhale lochita bwino. Atupele Muluzi sanangozikundikira kuti iyayi, popeza ndadziwana naye basi Amalawi kaandipatsa ine voti kasandipatsa voti, koma sititeni. Adamtenga munthu ameneyo nkupita naye kwa amene ali a president pakadali pano, Professor Arthur Peter Mutharika, kukalumikizitsa ubale, kukafotokozera za munthu ameneyo ndi kukambirana kumeneku mmene angapangire kuti dziko la Malawi litukuke. Kusonyeza kuti Atupele Muluzi iyeyo ali ndi mtima wonena kuti dziko la Malawi likhale pabwino. And izi mmene amachitira onse ali ku opposition, onse ali ku opposition, so zonena zoti kunali amadziwa bwinobwino kuti ndikapita naye kwa awa zinthu ziziyenda zikhala motere. Koma Amalawi zonsezo sitikuziona, zonsezo Amalawi sitikuziona. Ndi munthu amene akuonekera kunena kuti ali ndi experience yokwanira bwino, chifukwa chinthu pofuna kuyendetsa chimafunikira kuti mukhale ndi experience. Ndikumadandaula kwambiri makamaka kwa otsatira mtsogoleri ena amene muli chipani chimene akutsogolera mtsogoleri, mukupezeka kunena kuti nomwenu simukumumvetsetsa, koma kuti muli naye. Vuto chikuvuta ndi chani? M'malo mokuti mugulitse mtsogoleri, muli bize miseche, muli bize kusakasaka kuti mugwetse mtsogoleriyo, muli bize ndimafuna ndikutsimikizireni, ndi maiko ochuluka kwambiri amene amasirira kuti munthu ameneyo akanakhala wathu dziko lathu likanasintha. Ndi chifukwa chani anthu ena amamutchula kuti iyeyu ndi Traore? Anaonamo chani mwa iyeyo? Nchifukwa chani amalemekezeka akapita kunja kuno samulemekeza? Chitsanzo ndi Bible. M'Baibulo muli aneneri ena amene kwawo samapatsa support, koma atapita kwina kukapatsa support anatukula dziko lija ndi kukhala pabwino. Ndili ndi chikhulupirironso kunena kuti kukanakhala kuti mu Atupele Muluzi ndi nzika ya dziko lina, ena akumasirira kuti kukanakhala kotheka kuti Atupele anali nzika ya Malawi komanso nkukhala nzika ya dziko la ife, ife kuno tikanamuuza abwere timpatse sapoti, Amalawi aphunzire phunziro. Tiyeni tisinthe kaganizidwe posatengera chipani, posatengera mtundu, posatengera chipembedzo, koma titenge kuti tikufuna kukonza Malawi, ndipo ndili ndi chikhulupiriro kuti dzikoli lisintha. Ndikumamva chisoni kwambiri ndikamamva otsatira chipani cha UDF ena amene akulankhula, iyayi mtsogoleri walephera, iyayi watene. Pepani, ndikufuna ndifotokoze bwino, mumveka bwino, mundimvetsetse. Pali anthu ambiri amene makamaka achinyamata m'magulu, ndafotokoza kuti kumagulu ambiri a chipani cha UDF kuli anthu amene amatumidwa ndi azipani zina, atsogoleri a zipani zina, kuti aziononga mbiri imeneyi. Ndiye pali ena amene afotokoza kunena kuti iyayi Atupere walephera. Chimene muzadziwe kunena kuti anthu avala dzina la Atupere koma sali limodzi ndi Atupere. Simunga zomati Atupere, chimene chikufunikira kumulankhula Atupereyo, akuti analemba kalata kwa Atupere. Atalemba kalata, kalatayo anawayankha, koma papezeka zina zimene akufuna kulankhula, akuti zodzudzula, akumapereka uthenga, anapereka uthenga, awayankha zodzudzula, akubwera nkunyoza kugulu. Nambala muli naye munthuyo, mwalankhulana naye, wakuyankhani, pobwera nkunyoza amenewo muli nawo. Ndimafuna ndikuwuzeni kwa onse amene mukutsatira magulu ngati amenewa, amene mumati mmakonda Atupele Muluzi, bwererani mbuyo, bwererani mbuyo, chifukwa sizoona. Inuwo amene mukundimvera uthenga pamenepo, inewo ndili nayo nambala yanu, ndakutumizirani message, mwandiyankha, ndamva kuti pena pake palakwika. Malo moti ndibwere ndidzakufunseni inu kuti ndizoona pakuti pamwalakwisa, ndikungofika nkuyamba kulankhula ku mtundu wa Malawi, akuti aja akulakwisa, akuti pomwe nambala yanu ndili naye. Amene munkoza kuti muli naye limodzi, simuli naye limodzi. Lero ndikhala ndi ma audio awiri. Ndikufuna ndikufotokozereninso ni nkhani ina imene yachitika makamaka ku chipani chimenechi cha UDF. Lero ndinali kuti ndifotokoze ndithu, poopa kuti itayilika kwambiri. Anthu akumadandaula kuti uthengawu ndi wabwino koma ukutalika, ndiye ndibwera ndi ma audio awiri lero. Zikomo kwambiri, pitirizani kutsatira audio imene ikubwerayi, imene ikufuna kukupatsirani nkhani zina ndi zina zimene zakhala zikudya mbiri ya Atupele Muluzi komanso chipani cha UDF, malingana ndi kuti anthu ena mukungotsatira. Munali ndi ine, Austin wa Chilungamo FM.